Yo les amis, c'est Jojo Gaming, aujourd'hui on se retrouve c'est une nouvelle vidéo que je vais appeler les chats et les chiens. Ça c'est mon chien. Regardez ce qu'on lui a acheté pour Halloween. Non, pas la caméra. Oui, moi j'ai envie de la caméra. Et là on lui a acheté un petit truc comme ça. T'as quoi avec mon truc rouge? On lui a acheté un petit truc là comme ça là, comme vous voyez là, noir et... Non mais Sam. Bon bah voilà, mon chien s'appelle Sam, vous ne connaissez pas. Donc là c'était juste pour vous faire montrer le déguisement qu'il a pour Halloween. Donc je vais la publier ce soir celle-là. Donc on se laisse là. Ciao les amis.